Yr wythnos nesaf, oedd yn gŵr gwadd ni o fyd rygbi. Yr wythnos yma ni'n troi i fyd y ddrama. A chroesawu, fel mae'n digwydd hen ffrind, drymorydd enwog, Mr Gwenlyn Parry. Dilyn galw Parry bach yn ydych chwaith. Gwenlyn, mae'n siŵr bod y gwylwyr adre wedi gweld enw di ar y bocs bach ganwaith yn dweud golygydd y sgript Gwenlyn Parry. Beth yn hollol yw golygydd? Wel, y fi sy'n gyfrifol am y sgript yn dod i fewn. Dwi'n ddarllen o a dwi'n rhoi y marn arno fo ar gwell neu ar gwaith felly. Wedyn sgwennu adroddiad i rio'r cynhyrchydd. Os ydy'r cynhyrchydd yn penderfynu i'w wneud o, a i roed o ymlaen felly, dwi'n na wedyn yn rhyw fath o gnocio'r beth i siap i addasu ar gyfer y teledu. Wyt ti rhyw fath o ddolyn gyswllt rhwng y cynhyrchydd a'r awdur, te, wyt ti? Ydw, mewn gwirionedd. Dwi'n rhyw fath o gynhyrchiolydd i'r awdur sy'n gweld. Dwi'n edrych ar ôl i ddyddianna fo'n y stiwdio. Os bydd na rhywbeth i sgwennu i fewn, pe fydd yr awdur ddim yna, fel mae o'n digwydd weithiau, te. Dwi'n gorfod, wel, cynrychioli'r cynhyrchydd, ie. Cynrychioli'r boi, te. Beth yw adwaith ar awdur wedyn, os wyt ti eisiau torri rhywbeth o hynny? Wel, ti'n gwybod, i fabi fo ydi, wrth gwrs, a dwi'n mynd licio torri ddim byd. Sy'n i chi, Mrs Lewis? Mrs Lewis? Sandra Lewis. Saunders Lewis. O, Saunders Lewis i chi. Ac i. Pwy yw'n? Ryan, Gwenlyn Parry. Wrth gwrs, Gwendolyn Parry, achan. Reit, achan. Gwenlyn Parry, y drymodydd. E mae drwms ydy? Dim drymodydd, dramodydd, mae'n ysgrifennu drymau. Os ydyn gweud ni lle cynta, achan? Wel. Penri, achan. Dies bod chi reit o pleis, Penri? Parry. Nenw neis, Parry Penri. Mae rhyw ring i'w nawr, se. Hwna neis, ych chi nawr. Dies bod chi'n reit o pleis, de, Parry? Ryan, wrth gwrs i fod ysgrifennu drymau. Mae Gwynyn ysgrifennu drymau fel sair doliau, tu ar y tywod, poen yn y bol. O, ie. Fi'n cael y poen yma'n aml, eich chi? Ryan, alli di fo'n dywel am fan hyn i gael sgwrs gyda Gwenlyn? Yn gael? O, reit. Diolch yn fawr ti. Wy'n chat o'ch hyn o bobl i fan hyn? Na fe, mae'n talu dim sylwyd o Gwenlyn. Heblaw am y gwaith BBC, mae lle wyt ti'n golygu, ynddo fe? Wyt ti'n ysgrifennu dramau dy hunan? Be wyt ti'n neud ar hyn o bryd? Wel, ar hyn o bryd, dwi'n sgwennu drama ar gyfer y Steddfod yn Rhythun flwyddyn nesaf. Drama Gomisiwn? Drama Gomisiwn di fod, ia. Eron, y pleis yn talu dda, boi, nag yn o, Ag hwnna ma boi, dwi'n dod i fan hyn i gael ein insultio, oce? Ywch mas y bac ten, soltach chi fyny. Ryan, un gair arall mas o ti ddyn ni mas at y glist, o reit? A gan ni fod i gael sgwrs sensible. O reit? Reit. Sbwyd ti? Gwenlyn, dwi'n credu byddai'n deg i ddweud, y mob drama ti wedi sgwennu hyd yn hyn, mae yna fenyw odd. Dim menywod, mae yna fenyw odd. Wel, dim yn nodi mi, te, dim yn nodi mam, dim yn nodi wraig, te. Ydys ti, mae gen rhywbeth ynghylch ferchau, ti'n gweld, ynddo? Diolch am ni. Ie. Dwi'n meddwl bod y ferch yn cael dylanwad pwysig ar y gymdeithas. Hynny yw fi ar holli cymdeithas. A y fenyw yn y diwedd sydd yn gallu gwirdroi cymdeithas. Mae hi'n dylanwadu, mae hi'n festyn, mae hi'n togi ag yn y blaen. Dyna pam dwi'n licio merchau, ti'n gwybod? Wel, beth am y ddrama gomisiwn, os na fenyw odd yn hwnnw? O, wel, dwi'n mynd saff eto, mae siŵr bydd na fenyw odd yn ymddangos rhywlan honno, de. Oedd hi mynd i gael babi? Pob gwd drama Gymraeg a merch sy'n mynd i gael babi, oedd e, reit? A gweinidog. Oedd hi ond mynd i gael babi, no? Ryan, dos ti'n un o fenywod Gwenlyn yn mynd i gael babi, oce? Good boy, fi falch i glywed na, fi falch i glywed na. Dan o chwan, triwch ddall yr unig beth... Ei, hold on. O dwi'n detecto tres o accent fyna nawr. Wrth gwrs bod ti, o'r gogledd mae Gwenlyn. Pwy gogledd? Gogledd Cymru'r bat. Ia, a gwrando wan, dwi byth ysgwennu dramau am fodins yn cael babis, oce? Na gweinidogion chwaith. Nag wrth gwrs i fod e. Mae Gwenlyn ysgrifennu dramau fel, wel, dwi'n ein o'r dramau mwyaf Gwenlyn, yw tu ar y tywod, lle mae'r ddol yma yn dod yn fyw ar y llwyfan. Dol yn dod yn fyw ar y llwyfan. Dol? Dol. Dod yn fyw ar y llwyfan? Odi. I fawr, dol fawr. Dol fawr. O, gwed. Ond i hi mynd i gael babi, de? Na di ddim. Gwrs na di wi.
Ryan, please, ti'n ma, gan i gario yma, does dim un, ni sôn am ddim babis o gwbl. I ni'n dwi'n check a sgwrs fan hyn, a na gyd allu di sôn am wy'n i dogio na babis. O, mae'n fwy sensible na dolls, gwboi. Mae cinc yn hwn, mae'n rhywbeth yn bod ar y boi man hyn. Ei, clw, dere, pari, clw. Clw, angofio am y dolls. A sand, y byddach yn lawr, reit? A ddysgau ti eisiau ma sgwennu good plays. Plays a digon o fabis yn nhw. A digon o gwynidogions. Wel, Wel, nhw'n talu? Talu yn dda, chamon. Gwelyn pari ar y gweithio.